Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yu'affi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira برحمتك يا ارحم الراحمين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمته كما يحب ربنا ويرضى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur di pagi yang mulia ini kita masih sehat. Alhamdulillah. Akan datang suatu masa nanti orang itu sakit, orang itu tak mampu datang ke masjid. Bila orang itu waktu sehat dia datang ke masjid, kalau dia sakit kedatangannya diambil. Dalam hadis dia katakan saat sehat orang itu ke masjid, bila dia sakit kedatangannya dikira. Itu hebatnya datang ke masjid ya. Kalau datang ke pejabat tidak. Nah, kalau dia tak datang. Kalau ke masjid, siapa yang datang ke masjid waktu dia sehat, kalau dia sakit kedatangannya dikira. Kalau dia ada hal emergency macam kemarin, saya terlupa datang ke sini. Terlupa saya. Dah siap sholat baru solihin rupanya. Kedatangan diambil ya. Orang yang sakit atau ada halangan seperti musafir, dia musafir, kedatangannya diambil. Dia sakit, kedatangannya diambil. Itu uniknya datang ke rumah Allah sholat fardu berjamaah. Kalau orang itu datang 5 waktu dikira. Subhanallah. Tapi jangan cuai ya. Jangan datang tak datang. Ada mood datang, tak ada mood, tak nampak muka, tak nampak mukanya. Itu kalau datang diambil, tak datang tak dikira. Kalau orang itu mau datangnya dikira, kehadirannya diambil, datanglah memenuhi Allahu Akbar, datanglah memenuhi asyhadu an la ilaha illallah, datanglah memenuhi asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, datanglah memenuhi hayya 'alas shalah hayya 'alal falah, as-salatu khairum minan naum. Datanglah insyaallah kedatangan kita diambil. Iza maridal abdu aw safar kutiba lahu makanan muqiman sahiha atau kama qala Rasul. Ini hadis sahih. Kalau orang itu sakit atau dia musafir, tetap dikira kedatangannya. Subhanallah. Baiklah ya. Tadi sebenarnya saya nak lanjutkan tajuk yang kita bincang 2 hari lalu ya, hari 6 ya. Tapi tadi kebetulan Imam baca surah Asy-Syams. Ini di antara surah yang penting dalam Al-Qur'an. Surah Al-Qur'annya penting semuanya. Tapi ini di antara yang penting dari yang terpenting. Wasyamsi wa duhaha halaman 595 ayatnya 15. Di antara yang terpenting. Wasyamsi wa duhaha. Apa uniknya surah ini? Surah ini uniknya diawali dengan sumpah. Unik surah ini diawali dengan sumpah. Allah bersumpah. Sumpah itu apa maksudnya? Pesanan yang akan disampaikan sangat penting. Sumpah itu apa maksudnya? Ayat itu sangat kuat. Dalam surah-surah Al-Quran banyak yang diawali dengan sumpah. Wal asri. Kenapa diawali dengan sumpah? Pentingnya masa. Wadduha. Pentingnya waktu duha. Wassama'i zatil buruj. Wattini wazzaitun. Di sini pula wasyamsi wa duhaha. Demi matahari dan cahayanya. Subhanallah. Allah bersumpah dengan matahari wasyamsi
Allah bersumpah dengan wal qamari, bulan, wan nahari, siang, ayat 3 ya, wal laili, ayat 4, malam, was sama, langit, wal ardi, bumi, wa nafsin, nafsu dan jiwa. Allah bersumpah dengan nafsu. Jadi berapa semuanya? Matahari, bulan, siang, malam, langit, bumi, subhanallah, dan tambah dengan nafsu. Kata ulama dalam 11 ke 10 sumpah di sini. Apa tujuannya? Tujuannya menerangkan perihal nafsu. Qad aflaha man zakkaha. Ini message. Kata ulama, bila ada sumpah, ada message penting sesudahnya. Jawab qasam namanya kalau dalam bahasa tafsir. Kalau kita belajar bahasa Arab, sumpah itu qasam. Message yang disebutkan sesudah qasam ini jawab qasam namanya. Apa ada message penting? Message-nya apa? Wa nafsin wa ma sawwaha qad aflaha man zakkaha. Beruntung, aflaha, berjaya, sukses, man zakkaha, orang yang mentazkiyahkan nafsunya. Jadi tajuknya tazkiyah. Tajuk benarnya tazkiyah. Tajuk sebenarnya tentang tazkiyah. Tazkiyah itu uniknya ya, maknanya 3. Satu perkataan 3 makna. Tazkiyah makna membersihkan. Qad aflaha man zakkaha, beruntunglah orang yang membersihkan dirinya, nafsunya, hatinya. Satu. Yang kedua, aflaha makna namma. Bila hatinya bersih, nafsunya bersih, hidupnya akan maju dan berkembang. Makna kedua daripada tazkiyah itu berkembang dan maju. Kalau bahasa Arabnya at-tazkiyah at-tathhir wan nama wa athana. Tazkiyah maknanya bersih, maju, berkembang, dan terpuji, disanjung Allah, disanjung malaikat, disanjung manusia. Tazkiyah 3 maknanya ya. Makna bersih. Rasulullah SAW bila membaca ayat ini, baginda akan berdoa spontan. Doa Rasulullah SAW bila baca ayat ini akan spontan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta wali wa maulaha. Ini diantara doa yang asas dalam kehidupan kita ini. Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, tolonglah saya mentazkiyahkan diri saya ini. Macam mana orang tu nak mentazkiyah, membersihkan? Kalau tak ditolong Allah, apapun tak boleh ya. Apapun tak boleh. Macam mana dia boleh datang sembahyang subuh? Allah tolong dia. Macam mana dia boleh baca Quran? Allah tolong dia. Kalau pergi ke masjid, dia kena baca Quran. Sama ada lepas solat ataupun sebelum solat. Membaca Quran itu salah satu proses untuk tazkiyah. Salah satu usaha untuk tazkiyah. Yang jelasnya inti ayat dalam surah Asy-Syams ini mentazkiyahkan nafsu, mendidik nafsu. Nafsu bila sudah dididik, dibersihkan dari sifat-sifat yang tercela, dibersihkan pada kekotoran, dia akan berubah. Dia akan memperoleh aflaha, dia akan memperoleh kejayaan. Macam mana orang itu boleh baca Quran? Dia sudah bertazkiyah. Macam mana tak boleh baca Quran? Dia belum lagi tazkiyah. Lawan tazkiyah itu ayat 10. Ayat 10. Wa qad khaba man dassaha. Zakka lawannya dassa. Tazkiyah lawannya tadsiyah. Ini kadang jarang orang yang sorot. Orang kadang bincang tentang tazkiyah. Tadsiyah dia tak tahu. Tadsiyah mengotori. Tazkiyah membersihkan. Bila dia tidak membersihkan nafsunya, jiwanya, dirinya, dia akan kotor.
Bila dirinya kotor, susah nak sembahyang, susah nak ke masjid, susah nak baca Quran, susah nak tahajud, susah nak duduk di majelis ilmu. Dia tidak merasa kurang, padahal dia diselimuti kekurangan. Dia serba kurang, hidupnya serba cacat, tapi dia tidak tahu. Dia ditipu oleh syaitan iblis. Ada ayat lain mengatakan nanti orang yang ditipu syaitan itu dia merasa dirinya oke, padahal dirinya tak oke. Orang yang ditipu iblis, orang yang melihat dirinya oke, tidak ada kurang, padahal dirinya serba kekurangan. Maknanya dia tuh belum berjaya mentazkiyahkan dirinya. Jadi Nabi Muhammad SAW bila baca ayat ini, ayat surah Asy-Syams tentang tazkiyah, baginda akan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Coba kita baca, Allahumma ati nafsi taqwaha, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Kalau untuk ramai, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Manusia itu kadang-kadang kalau dia tergolong orang yang lalai, dia tidak tahu status dirinya, status nafsunya. Dalam hal ini ulama membagi nafsu kepada 3 kategori besar. Pembagian nafsu ada 3 kategori besar. Yang paling bawah sekali nafsul ammarah, tersebut dalam surah Yusuf. Tentang nafsul ammarah disebut dalam surah Yusuf. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratun bisu, halaman 242 ayat 53. Tentang nafsul ammarah. Nafsul ammarah ini seminggu tak ke masjid pun tak apa sama dia ni. Seminggu tak baca Quran tak apa. Sebulan tak baca Quran, tidak mengapa bagi dia. Itu nafsul ammarah. Yang paling teruk, yang paling bawah, yang paling rendah. Di atasnya sedikit nafsul lawamah. Sebut dalam surah Al-Qiyamah juz 29. La uqsimu bi yaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawamah, ayat 57, halaman 577 ayat 2. Ini pembagian nafsu dalam Al-Qur'an yang juga dibuat pembagiannya oleh ulama ya. Nafsul lawamah kadang-kadang nampak jalan ke masjid, kadang-kadang tak nampak. Kadang-kadang pegang Quran, kadang tak pegang Quran. Tapi bila dia tak ke masjid menyesal dia. Bila tak pegang Quran menyesal dia. Ya, apalah saya 1 hari tak pegang Quran. Yang lain boleh pegang, media genggaman boleh pegang, Quran tak dipegang. Nyesal dia. Ada penyesalan, itu lawamah nafsunya, yang mencela kelemahan dirinya. Lawamah artinya yang mencela. Tadi amarah, nafsu yang menggesa, mendorong untuk berbuat jahat. Kata ulama, nafsu jahat itu lebih dahsyat daripada 70 syaitan. Dulu Al-Fadhil Buya Yahya pernah ceramah di sini di Masjid Salihin kuliah subuh. Dia cakap apa? Nafsu yang jahat itu lebih dahsyat daripada 70 syaitan. Kita tahu syaitan jahat, nafsu lagi jahat. Kalau tidak dibetulkan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian nafsu yang jadi sasaran kita, yang jadi sasaran tersebut dalam halaman 594, halaman 594 suratul Fajr. Nafsul mutmainnah, ya ayatuhan nafsul mutmainnah, ayat 27 ya, surah Al-Fajr. Surah Fajar ini ayatnya 30 ayat saja. Di ayat 34 terakhir, ya ayatuhan nafsul mutmainnah
irji ila rabbiki radiyatan mardiyah. Nafsul mutmainnah ini dalam masjid seperti ikan dalam air. Orang tuh kalau level nafsunya nafsul mutmainnah dalam masjid seperti ikan dalam air. Bila azan berkumandang, ya ilahi, dia nak cepat. Kadang-kadang belum azan lagi dia dah datang, belum dipanggil sudah datang. Kalau dia ketinggalan, sedihnya dia. Orang dulu bila ketinggalan sholat, nangis. Subhanallah. Nafsu al-mutmainnah. Kalau makna literalnya, mutmainnah itu yang tenang dan tentram. Tenang dengan apa? Dengan ketaatan. Bila dia buat taat, dia tenang. Kemudian dari satu sisi, ulama membagi nafsu ini kepada nafsu yang dikawal oleh malaikat, nafsu yang dikawal oleh syaitan. Nafsu yang partnernya malaikat, nafsu yang partnernya syaitan. Nafsu kita ini, kita kena tahu siapa partnernya. Karena ada dua peruntukan. Allah memberi dua peruntukan yang tak nampak di mata, tapi karena nampak di hati. Peruntukannya halus, yang membantu orang nak berbuat taat. Kalau nafsunya nafsul mutmainnah, partnernya malaikat. Orang yang nafsul mutmainnah, dangannya malaikat, berkawan dengan malaikat, happy terus, tidak pernah susah. Walaupun hidup dalam kesusahan, tapi dia tak susah. Nafsul mutmainnah partnernya malaikat, maka ada doanya tuh ya, Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna bi 'ata'ik. Doa nafsul mutmainnah. Nafsu yang jahat, nafsu lawamah tadi yang disebut dalam surah Yusuf, partnernya syaitan. Berdangan dengan syaitan. Tidur dikontrol syaitan, bangun dikontrol syaitan, makannya, gerak-geriknya, semua kerja dengan syaitan. La ilaha illallah. Dia tidak tahu. Dia tidak rasa. Malah dia happy. Dia happy berdangan dengan musuh. Bila dia tahu nanti di hari berbangkit menghadap mahkamah Allah, dia sama-sama menghadap. Manusia dengan partnernya musuh setan menghadap Allah, sebut dalam surah Qaf. Subhanallah. Sebut dalam surah Qaf halaman 519. Subhanallah. Ayat 27, qala qarinu rabbana ma adghaytu walakin kana fi dhalalin ba'id. Qala qarinuhu, partnernya bercakap. Setan tadi bila orang menghadap Allah, partnernya akan ikut sama. Nanti partner ini pandai cakap, pintar cakap, pintar ngomong. Apa dia cakap? Rabbana ma adghaytu. Dia membela diri, pandai cakap, pintar. Dia Rabbana juga. Rabbana ma adghaytu, ya Allah, ini dah di mahkamah Allah ini, sudah di depan mahkamah Allah. Surah Qaf ya halaman 519. Ya Allah, bukan saya yang silap ya Allah, dia yang palai, dia yang tak betul, dia yang jahat ya Allah. Kalau dia bisa, mana berani saya dekat. Usulnya dia yang tak bisa ya Allah, maka saya pengaruhi dia. Ada lagi dalam surah Ibrahim, pertengkaran antara manusia dengan partnernya. Mungkin besok kita lanjutkan ya. Banyak cerita dalam Quran ini tentang pergaduhan antara syaitan dengan partnernya nanti di hadapan Allah. Jadi kita kena singkap waktu hidup ni ya. Kita kena membersihkan nafsu kita. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Ada lagi cerita yang panjang, pertengkaran antara manusia dengan partnernya setan iblis. Halaman 257 ayat 22. Nanti panjang ceritanya ini. Wa qala asy-syaitanu lamma qudiyal amru innallaha wa'adakum wa'dal haqq
ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Panjang ceritanya ini. Pertengkaran antara manusia dengan partner setan iblisnya nanti di hadapan Allah di hari pembalasan. Kalau kita tak singgap, macam mana kita nak melawannya? Jangan-jangan satu rumah itu partnernya musuh, berpartner dengan musuh, berkawan, berdangan dengan musuh. Mudah-mudahan Allah melindungi kita ya. Allah melindungi kita. Kita baca doa lagi tadi, doa nafsu tadi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا رحمن. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.